Etiya aji la khobor tu janai di ase. Poila ase, Diphupar village under Chumukedima district khan pra tu le alcohol free zone declared kuri dishe na ase. Tahan pra etu le jakali Monday te public rally luishe na ase. Etu hisab te pra tahan etu laga resolution tu le banaishe na ase. Aru tahan pra charta point resolution bi adopted kurishe na koi ase. Tahan pra tu le koa ase ki kun manu pra kun la ghor te pra etu nishina nisha pani tu le bikai thakibo, utu laga ghor laga mati laga patta kuntu thaki, etu tu seize kurina lui dibo eneka koi ase. Aro trade license bi cancel kuri dibo eneka ase. Aro bosti te pra bi tai ke tu le olai dibo eneka ase. Etu nishina kun pra galat kuribo. Etu nimite tahan laga jaga tu le alcohol free zone declared kuri dishe eneka koi ase. NSCN-IM khan pra tu le koa ase ki ajikali moikhan Indo-Naga peace talk, Naga political solution kuntu moikhan Naga manu pra India logote pra alag hobole nimite mangi ase. Etu la opor te bishi confusion ase. Bishi manu khan tu le ki hoi ase, kina hoi ase, etu najane kena ase. Aro bishi deri hua nimite ekjon manu pra ekjon ke blame kuribo, ekjon pra ekjon ke blame kuribo, ena kuri thaki ase na ase. Aro tahan logote bi blame kuri ase, NSCN-IM logote bi. Aro etu flag aro constitution nimite ase ena koa ase. Hoile bi tahan pra koa ase ki etu tu le Government of India laga pura khan ase ena ase. Tahan pra hi etu deri kuribole di ase, aro tahan pra hi etu tu le kam kuri ase eneka tahan pra tu NSCN-IM khan pra tu koa ase. Recently kuntu RTI laga data hisab te pra, Right to Information laga data hisab te pra, moikhan Nagaland te, Eastern Nagaland khan logote etu funds khan, poisa khan, schemes khan etu bhag kuri dia la tu le bishi kamti pra kamti bhag kuri dina thakishe. Etu bishi te bishi manu khushi na pra tu le koa ase. Koa nishina etu RPP khan pra bi etu center khan logote bi likhishe, etu nishina tahan tu le thik use na kure koina, particularly etu PMJVK laga scheme under te, aro etu stop kuri dibole nimite koishe, ma binge aji khujur te diesel pra koishe. Aro The Morung Express khan pra tu le Eastern Nagaland manu khan logote, citizens khan logote etu nishina reach out kurishe na ase, aro tahan pra tu le koishe na ase, etu bar kuntu information dikhibole pari ase, etu pra ekdum sapha janibole pari ase ki Eastern Nagaland manu khan logote injustice kuri ase koina. Kila mane koishe koile, tahan logote bishi funds, schemes, development pra deprive kuri di ase. Tai ke ki dibole hak ase etu nadi. Etu nimite kuntu Frontier Nagaland demand kuri ase, etu tu le justify kuri ase na ase. Tahan pra mangibole hak thaki kena mangi ase eneka koi ase. Etu tu le systematic deprivation ase na ase. Etu systematically government khan pra tu le Eastern Nagaland logote poisa khan nishina, fund khan nishina tahan logote nadi kena ena koi ase. Aro etu le bhitor te pra chupai kena kuri ase. Manu pra bahar te pra tu le janibole nadi, hoile bi bhitor te pra tahan chalak kurina etu nishina dabai di ase ena koi ase. Aro tahan pra tu le bishi manu pra citizens khan pra koishe na ase ki etu poila bar nahoi, hoile bi since state bana bishi te pra tahan logote etu nishina hi deprive kuri di kena ahi ase ena koi ase. NSDMA khan pra tu le inform kurina koi di ase ki moikhan Nagaland te 27th of July pra 29th of July majote barish tu le ahibole nishina ase ena koi ase. Ajikali pra bi kunba jaga te ahi thakibo, hoile bi etu nishina Nagaland, overall Nagaland te ahibole la kotha koi ase. Class 3 la social studies textbook kuntu le National Council for Educational Research and Training khan pra approve kura laga ase. Tate moikhan North Eastern laga states khan laga kotha koa laga, nahole etu laga opor te information tu le galat information dia laga opor te North East manu pra tu le bishi khushi na wala tu le ajikali charcha kuri ase. Etu laga textbook te tu le, kunba te tu le, state laga capital khan tu le ulta likhi dina ase na ase, aro bishi galat kura tu le language spoken. Etu la state te ki ki kotha koi, etu tu le bishi ulta fulta likhi dina ase. Recently Meghalaya aro Manipur laga te bi hoishe, Arunachal Pradesh laga bi hoishe, aro moikhan Nagaland la bi hoishe na ase. Moikhan Nagaland te bi ki ki kotha koi ase koile, Nepali, Bengali aro Hindi, etu khan tinta koi koina likhina ase na ase. Aro etu khud NCERT pra approve kurina ase na ase. Moikhan Nagaland te official language tu le English churai, aro moikhan sob manu common language tu le etu Nagamese ase. Hoile bi etu tu le mention kurina, English tak bi mention kurina ena ase. Nepali, Bengal aro Hindi hi mention kurina ase na ase. Etu nishina misinformation tu le thali dina ase eneka koi ase. Supreme Court pra tu le jakali Monday te tahan logote petition aha laga hisab te pra Election Commission of India logote directed kurishe ena koi ase ki delimitation exercise tu le North Eastern laga states Arunachal Pradesh, Assam, Manipur aro moikhan Nagaland te etu tu le lobole nimite Supreme Court pra Election Commission of India logote order dishe eneka koi ase. Etu tu hoile moikhan sob manu karne bishi dangor lesson hikya laga ase. Ekjon student para tu hoile tai laga purana laga teacher logote ekta message likhi na ase. Etu tu hoile social media te manu khan bishi share kuri ase aro bishi manu yate para lesson bi hiki ase. Tai laga purana laga teacher logote student para tu hoile message likhi ase aro koi ase ki apni para moi class 10 te thake time te bishi insult kuri thakishe. Apni tu hoile kitia bi manu na hobo, kitia bi pass na hobo, kitia bi age na jabo, ena moi ke koishe. Hoile bi moi aji tu hoile class 12 pass hoishe aro moi para khushi pa laga university te bi admission paishe, eneka tai laga teacher logote likhi na ase. Tai para koa ase, etu moi apni ke likhia tu hoile apni ke thanks kobole nimite bi likhia na hoi aro alag nimite bi na hoi. Hoile bi moi apni para naparibo koa la, parishe koa la koi dibole aro ekta apni ke yad dilabole ki manu ke kind thakibi, manu ke morom thakibi, manu ke etu nishina insult nakuribi, kun ke bi underestimate nakuribi, eneka apni ke kobole nimite message kuri ase, eneka koi ase. Aro tai para koa ase, specially students khan kun para apni ke modot ahi kena mangibo, tai biya ho karne apni la modot lagi na ahi kena mangibo, etu khan ke tu hoile kitia bi etu nishina apni para discourage nakuri dibi, na hoile apni kitia bi manu na hobo, naparibo koina nakoi dibi, manu ke morom dikhabi koina tai para tu hoile likhi na ase. Koa nishina teacher para tu hoile punishment dibole, galibole, samjhabole pura hak ase. Aro teacher khan para koa tu hoile baba ama para koa nishina moikhan manibole lagi ase. Hoile bi insult kuri na etu nishina apni tu kitia bi manu na hobo, kitia bi age na jabo, apni tu kitia bi kam na hua laga manu ase, eneka laga tu nakobo lage. Etu teacher para hi nahoi, kunba baba ama para bi koi etu nishina. Etu nishina kitia bi moikhan baba ama khan para bi nakobole lagi ase. Union Minister P Joshi para tu hoile aji Tuesday te koa ase ki etu parliament te tu hoile price rise kura la opor te, mehngai utha la opor te tu kotha kuribole ase na ase. Tar para koa ase Finance Minister Nirmala Sitharaman tu hoile corona lagi kena olop bemar thakishe, ek din dui din te para ahi jabo. Etu piche te tu hoile kotha kuribole ase ena koise. Hoile bi tar koa ase inflation alag country te compare kura time te India te mehngai uthia tu hoile ekta hisab te ase ena koise. Recently koa nishina Congress leader Priyanka Gandhi para tu hoile koise, etu inflation mehngai uthia la opor te kotha kura tu unparliamentary ase eneka tai para tu hoile hudishe. Aro 19 opposition laga Rajya Sabha MPs khan tu hoile Friday tak etu suspend kuri dishe na ase. Jakale bi charjon manu ke suspend kuri dishe Lok Sabha te aro Rajya Sabha te 19 manu suspend kuri dishe na ase. Etu te tam para koa nishina session ja time te protest kura nimite GST laga dam uthai dia, na hoile mehngai uthai la opor te protest kuri ase, placard khan dhuri kena session te jai ase. Etu nimite tai ke tu hoile suspend kuri dishe na ase. Minister of State for Environment Ashwini Kumar Choubey para koa laga hisab te India te ja 3 saal te para 300 nishina tigers khan tu hoile murishe ena koa ase, aro 29 tu hoile manu para shikari ja manu para kunu mare etu nishina para mari dia laga ase ena koa ase. US para tu hoile koa ase etu Myanmar logote business kuribole, yani Myanmar logote bhal relationship thakibole tu hoile etu bhabibole bi napare hoise aro etia tu hoile thakibole napare ena ase. Etu tu hoile charjon democracy laga activist khan tu hoile koa nishina Myanmar laga military khan para tu hoile morai dishe. Etu piche te tar para tu etu nishina koa ase. Aro Gujarat te ekta jaga te etu nisha pani mix kura laga nahua laga khai kena manu mura tu hoile 30 tak uthishe na ase aro 51 manu khan tu hoile hospitalize hoi kena ase eneka koi ase. Etu laga against te tinta FIRs khan bi thali kena ase eneka police khan para tu hoile koi ase. China aro Pakistan para tu hoile China Pakistan Economic Corridor kunu tu hoile Pakistan occupied Kashmir te para par kuri ase na ase. Etu laga project te alag third countries na hoile alag countries khan bi tahan logote join kuribole karne invite kuri ase na ase. Etu la opor te India para tu hoile khushi na pala tu hoile koi ase. Etu India para tu hoile koa ase, etu tu hoile ekdam illegal ase aro illegitimate ase aro unacceptable ase eneka koi ase. India para tu hoile koa ase, tahan para etu nishina nahua la tu hoile continue kurina jaise koile India para bi etu la hisab te para jawab tu dibo, na hoile threat kuribo eneka koi ase. North East Frontier Railway laga Railway Protection Force khan para tu hoile 17 to 22nd of July majo te North East Frontier Railway laga stations khan te para tu hoile 21 manu ke bachai luishe na ase, maiki khan aro minors khan etu 18 years para niche laga bacha khan bi mili ase eneka koi ase. Etu khan tu hoile kunba tu hoile ghor chari na polai ja laga, kunba tu hoile manu para phuslai kena lui ja laga, bikai khabole lui ja laga, etu khan nishina ase na ase. Aro charjon manu ke bi etu la connection para dhurishe eneka koi ase. Ukrainian President Zelensky para tu hoile koa ase ki Russia para tu hoile etia Europe logote natural gas laga war kuri ase eneka koi ase. Etu tu hoile Russia para tu koa ase ki Europe logote tu hoile tahan para kuntu natural gas tu hoile supply kuri ase Europe logote, etu tu hoile kamti kuri dibo ena ase. Poila dia para kamti dibo koa ase, kamti dibo koise koa ase. Etu piche te tai para tu koi ase. Slovakia pra tu hoile koa ase ki Russia pra bana laga war planes kuntu fighter jets khan war te use kura laga ase. Etu tu hoile khud Russia pra bana laga tu hoile Slovakia logote ase ena ase. Etu tu hoile Ukraine logote dibole tahan bhabana kuri sabo ena koi ase. Aji la khobor tu imana thaishe. Apni khan video tu khushi paishe koile like, share kuribi aro notun manu ase koile subscribe kurina bell icon tu rakhibi. Moi apni next episode te log kuribo. Till then, apni sob stay strong, stay safe, pray for the world. Kong nalem.